El Coro Popular de Villorrera, Salamanca, inició su andadura en el año 2003. La componen cerca de 40 personas que les gusta cantar canciones de sus pueblos, canciones de antaño que cantaban sus mayores. Quieren que no se olviden sus tradiciones, que no se olviden las tonadas al paso cansino de los bueyes, camino de las eras o del molino, o las canciones que se entonaban trillando las parvas o limpiando el trigo. El Coro Popular de Villorrera Salamanca acompaña sus voces con morteros, almireces y castañuelas. Un fuerte aplauso para el Coro Popular de Villorrera. Muchas gracias a todos por su presencia y esperamos que nuestra velada sea del agrado de todos ustedes. Muchas gracias y hasta la próxima. Bueno, vamos a comenzar nuestro concierto. Y vamos a comenzar pidiendo permiso para cantar, licencia para cantar. Y lo vamos a hacer con una canción castellana, de Zamora. No sé si por aquí en las casas había hornos para hacer el pan. Allí en Castilla sí, antiguamente. Había muchas casas que tenían su horno para hacer el pan. Pero a veces la chica que ponía el pan para cocer, pues se lo olvidaba, se iba con el novio a dar un paseo y cuando llegaba, pues se encontraba con el pan quemado. Eso, por lo visto, era bastante habitual. Bueno, pues de eso va la cosa. Primero pedimos licencia para cantar, y así empieza para empezar a cantar. Thank you.
antes en un repertorio folclórico que se repite de la ronda. Antes, me imagino que tengo por aquí, pues había rondas, los chicos iban a rondar a las chicas. Ahora pues las rondas son en los conciertos. Bueno, esta también es de Castilla, naturalmente, es de Salamanca, y la hemos titulado A tu puerta está la ronda. Oh, my God.
salen bien paradas en los textos de las canciones, tradicionales. No sé si se voy a fijar en una letra, en una estrofa que decía: la mujer que se pinta mucho la cara es para tapar los baches de la calzada. Somos malísimos, pero lo hacemos con todo el cariño. Bueno, ahora vamos a recordar un poco ese paso lento que nos decía la que presentó la semblanza, el paso lento de los bueyes camino del molino, camino de los haces para criar las parvas, etc. Y sobre todo los esquilones que se oyen siguiendo ese paso lento por los caminos de Castilla. Esquilones de plata. Yeah.
Bueno, no os he dicho de dónde venimos. Venimos de Salamanca, de un pueblo que se llama Villabuela, pero venimos sobre todo de una zona que se llama Las Villas, que está, es una comarca que está entre Peñaranda de Bracamonte y Salamanca. Estamos como a unos 25 kilómetros de Salamanca. Es una zona de regadío por un canal del río Tormes. Y ahí se cultivan pues, maíz, se cultivan también cereales, patatas, etc. Y todos los que vienen aquí, y algunos más que no puedo venir, pues pertenecen a esos distintos pueblos de Las Villas, que se llama Villoruela, como centro, porque comenzó ahí el coro, en Villoruela, pero también hay un pueblo que se llama Villoria, que está al lado, de Babilafuente y de Cordovilla, y una señora también de Río Salamanca, capital. Por tanto, el coro no solamente sabe cantar, sino sabe convivir los distintos pueblos, que es lo importante. Nosotros es lo que tratamos de vivir, la convivencia entre los distintos pueblos, aparte de cantar. Bueno, continuamos con una canción que a nosotros nos gusta mucho cantar, porque se la dedicamos a la cigüeña. Por allí hay muchas cigüeñas ahora, antes nada más iban por San Blas, ahora ya están ya todo el año. Y en algunos pueblos, pues ahí en la torre, pues hay hasta 20 nidos de cigüeña, en algunas torres. Ahí. Hay un pueblo que se llama Villafuente, que debe haber pues, como 15 o 20 nidos en la torre de cigüeña. Y se la hemos dedicado a ello. Es una canción en castellano, por lo menos en castellano, la cigüeña. Es el instrumento más importante
que acompaña pues, a cualquier baile charro, la gaita y el tamboril, la gaita de tres agujeros y el tamboril. Entonces ese simple tamborilero pues, se hizo muy famoso tocando la gaita y el tamboril. Pero aparte de tocar la gaita y el tamboril, pues, se dedicaba a tener otras cosas. Por ejemplo, en la última estrofa, pues el jefe de la capital dice así, más o menos. El simple le dice a su madre, madre, me quiero casar. De cuatro novias que tengo, tres están en Malapaz. Eso dice la última estrofa de esa canción, de esa jota, que es típica de folclore charro, siendo de tamborilero.